Biliyor muydunuz? Bu ekip doğal taş veya ahşap görünümünü maliyet ve bakım derdi olmadan taklit edebilen baskı beton geliştirdi. Önce taze beton dökülür ve düzeltilir. Beton hala ıslakken seçtiğiniz desene sahip bir şablon yüzeye yerleştirilir. Ardından daha canlı, gerçekçi bir görünüm kazandırmak için renk sertleştirici uygulanır. Şablon biraz sertleştikten sonra kaldırıldığında tıpkı gerçek taş işçiliği gibi detaylı bir desen ortaya çıkar. Koruma amacıyla cilalanır. Böylece son derece dayanıklı ve düşük bakım gerektiren bir yüzey elde edilir. Peki bu hizmetin ne kadara mal olduğunu tahmin edebilir misiniz?